Margo bengi anaenda mwanchu muligiriria kirongo kwaregania SMS ya mangana maya chinsa 10 chimargo baya bono karori tukulia Jumatano chitariki nisano mutinyu 10 mwaka w'ekiri wibere na mirongo ibiri nibere ekerense gimega ndata guchengera litukulia borokia gose International Teachers Day asiba kunyorwa asemirimo yabo bakore miya na kero kende amakongwari bagwetera goikabaro sia bantabaya ase chinse ao igabono kibagenderete guchengera na intuto abanyore kurugaiga Ndizi TV asemirime miya bagokora asibali bagutubwatia boigo gwetera senchira ye mitandao tonyole Ndizi TV News Digital abonensemo ya Facebook na Ndizi TV News asensemo ya YouTube na ende nabogo tweet at Ndizi TV News wosobotambe nabogo tumekerangara kiao gwetera se namba yesimi eyue kobase TV yao botambe ngoira nande asegeke kekerbosyo egaran kumanya senchira yo bwenge na raliaya atekire na indagendrete kokoreka ime na isiko yorogongo rwa Gusii igotoba isagosuka kabamo na inche oikomoelyo na kwareganire na endo mwanchu muligiriria nchini gonkuru kwa Sara Nyarangi ontita kerotoko ya chaka korwase county ya Kisii abwase omokonyi bomo governor Dr. Robert Monda anyara kobaga kubwatuka amaliogo ye chanjo gochia ase tugo unenchera ya mayo gukora marweire ye tugo ayagwateka ase chinsemo ao ekoro kyabango iga nigo borweire bwa anthrax bwanyara kobabo gwateka se ward ya bomaliba egotoka se bunge ya Bonchari county ya Kisii abwase serikali mukige tambokero na kubwatuka maliogayo n'abanyagitari betugo bachakire omoroberi bo kwena ne chanjo elio gutanga oborwere bonga buno bo kugenderera ase tugo ime county ya Kisii mokonyi bo governor nigabwatuka maliogayo korwa sensemo ya Agricultural Training Center ATC asumo chobosongo turase omogondo bwa serikali o ATC Kisii town ekitobere taiga tuli intwebu na serikali ya Kisii County amona abo bisabe county ba veterinary abanyagitari betugo ababeire tayari kogenda se oguchanja kobeta kisindani cyoborwaire bokoro kwa anthrax osentira ekegusii na black quarter igato kogenda kobeta kisindani echi asengenjo oborwaire bombwarre kanitaria bomaliba ward Bonchari na okobeta kisindani okono gutanga oburwire bombwesiarira guchia chinsemo chinde ase chi constituency cheito ne county engima ekinale gusabangelinga abalemi molete chombe cheino molete tugo ya ino ase kisindani echi elio kinyare ko betwa kisindani echi ase gutanga oburwire bombwesiarira guchia ase chitugo chinde ekitaranya oborwire ensemo yabamenyi korwase ward yabasi boitangare nigo banyora bageni batari babotambe abo babaletera mangana maya abwasi bare ko gubugwenia bwabosa asumo chando bwa maino eyemagiga yenyagitari ya Krista Marian gochamo ne kyombegia Dentist for Africa korwa obokoreri gosobo gwenya bwabosa asabantu bamenyete nobo roire bwa maino ase batari gwakanera kinde gionse niga bamenyi benseme yo beso kirina wakere nyagitari ya Krista Maria ningambi yamono asoko bainyora anene abamenyi korwa se ward ya Basibo itangare Itoria lero kitariki isano korwa libara maino bosa abanyagitari barwa Krista Maria abarwarta maino bakorusi kubosa lakini kwa kwandari nyagitari bawo wakanieri bweyemo ogo sibigungo sibikubale abago kolikera kwanda Krista Maria ni bago sibina 1000 libawali ekiribubere igoli tukolia lero twarore ngambi yamono bakirega ekliniki gegito kyali obara asogo sibigwa maino na korusigwa maino twira ne ngambi yamono abanyagitari baru Krista Maria abanyagitari baitombi yamono twira ne ngambi yamono na disti asogo ikaga iga twarusigwa maino unanje timbo ati maino na kirega abambekera ayandi bantumire Krista Maria na atebire ngambi yamono nichemba tareri tukolia Jumatatu toigwana bambekere buna barambekere nanje twara maino yamono
Omorobelio bwoko chengera wiki yokurwa bokorelio buyani gogenderete asense ya Kenya abase county ya Kisii etatigwa magega omorobelio yogendera gokoreka asense ya magacho a Huduma Center aiga asobogatagatati bomochio bosongo gati abamenyi nigo basangira bokoreli banyariko bakonyora korwa asense ya Huduma Center amona maigerio ali bagenderete konyora chinga kyomorobelio yogenderete ebi nabyo birengerelio by'abamenyi abo basangane getaseni kya Ndizi TV. Chengoro ku Felix Asoro Mogera banye keneto na head bumsani na gokire koba Huduma Center gaiga ando na ereri tukoria Huduma Service International Day na tinda rona mchandondo wezore andoche services chia muyachira kerege ndoche ndiakire hakuna shida mali asa marieta ngoro go David Otao yongo korane company korokunga Madison Insurance egotoka so mucho Kisii gaiga asali tukoria lero twachagega Huduma Center asogo kwanera na koruo manyi bwaito no borori bwaito gasokorese Madison Insurance asali tukoria lero nene lyo bokoreri ento ngotebya bategereri na barigerete TV kelinga litukeli lero lyarenge lyo bokoreri abantu abange tigaba manyenga obokoreri ne service ose gasingia abantu abange mbwenta komanya niki tukeli limine neli tukolio bokoreli obuya abamenyi korwa se ward ya Masige West nigo bakirembi ya mono gocha somo MC obo aselieta Jacob Bagaka asoko baletera mariogo gwikase nyagitari ya omusalia dispensary unenjere ya mayogo kora okoborwa nogokea kwa mariogo ase chinyagitari ao ase ward yo nyora omorobelio yo nigo gokonya abamenyi korwa se chinsemo ao bali babwate omuchando bwokoboro kwa mariogo ase chinyagitari morobelio yo nigo korwa no mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati chinga kia bwatuka mariogo aisaine shilingi milioni 25 ocha ase chinyagitari chonsi ase county ya Kisii unenjere ya mayogo kinia obochenu ase chinyagitari ao kwamba Kenya gitari ya usero ale wale torato mheshimiwa chako buganda bunole go we wish you the best byabona ade ndo chimwe tokorega sini unito Mike masasa na yako Masige East ikasema kora ningi nya sati abasenie ande goko na tebi mugava na itobol Simbalati sisi atogopi ya sati kamo senie na ande kasi achakire bogende jirenga bune yo mokole kasirengia mokonye Kisii County na Masige West yeito na Masige East gasegende terbiye ya tokola gutande ni bitali yeito ne gategorumero uye bintawa mwana buna mariogo tangani ngokoira ni ringa mbiyama ikiagera ya nama ya gwatokorei kera barwire bagocha nyagitari banyora mariogo narinya sako genderera kunya guguseseni igo genderera gututarira se nyagitari yaito nje marieta nje nikego chinga kiecho wono omo MCA omochore korwa se ward ya Masige East Doris Nyanchoka nigo boigo aikera naso mayogo yokoreka se ward ya Masige West abwa satebire bagucha kugendera kubwaterana amona ba MCA korwa sensemeyo mono aba MCA korwa Masige West na Masige East elyo kwenekia buno bokoreri ngokoreka na bure ase chi ward ya Chibere abwa satebire merimo ya yebno mo MCA mochore no kurigereria buna magenderero aikeranire ase chi ward echo kuba bakwe bacha ndabona ine ono kweka baba kolere gasi taribo na inje nonde inje ngakeriyo gitaribo inje mogo cha mwante yabi na cha Masige West na ganda nari bwana Masige East na keriyo gitaribo ono inje nonde kuba bwati abeshimiwa aba na ndege ntonari kuba tebi nari kuba menta chinguru nkerina ki tubwati si Governor ito Simbarati enyombe guchaka kurunga ntubona ine ekere bintu byachire no mariogo ande tarionsi acha narara abure naro nande tonya time naenda ikirane taribo gaki egente kenene musabira abashimiwa abana bakebare they are also building, they are also growing in politics ntubona ine mubasire bokongu mubasabere erinde Masige West na Masige East totate chibe benchmarking in Kisii County abamenyi ba Gusii ni baba boligwe kogenderera gukwana nelyo gelimo
unenjere ya moyo konyora magenderero asobororo niko boigo basemiwe korosia ebikundi gose korosia byombe ebira konye konyora chilon amone bitoki elyo kwagendereria asamagima bokurwase serikali chichi county amone serikali enene obasemi boiga niko bwarwetwe no mobunge korwase bunge ya Bonchari Dr. Charles Onchoke amonole mwabo korwase bunge ya West Mogrango Steve Mogaka. Create task forces or focus groups based on themes that we'll be creating from the conversation we are having. And I've encouraged, whenever anybody wants to talk about these issues, link these issues to the national plans, national policies, to the county policies, and to our manifesto. Then we are positioned to benefit from what's going to happen. County ya Makueni yanyorete amariogo korwase kiombe gya KEMSA unenjere moyo korwania na gokeya okuburwa kwa mariogo ase chinyagitari ase county eyo okwana chinga kiechio mugavana we county ya Makueni Mtula Kilonzo Junior nigaburire serikali kwa ekiombe kyo gya KEMSA chibesa boya ilyo kogenderera no bokoreri bwabo na kurwa mariogo guchase chi county ao asense ya Kenya nigo baigatebire ekiombe kyo nigo kagenderete okore mirime miya asokwenekia nkwena na kere amariogo guchase chi county ao nigo baigo alieteira yabamenyi kurwa se county ya Makueni na chigwikirania onsi buno mugavana asegeka kemya ketano erebosio. KEMSA can give us these drugs within a period of an order, and they said 7 days, then there should not be a problem in this country. But the COVID theft left a debt of 3 billion shillings at KEMSA. So I'm asking national government to refinance KEMSA. That is the way to deal with Kenya. Since they have not prosecuted the COVID millionaires, first give KEMSA money first, and then we look for those characters who caused the problem we have at KEMSA. I am going to fight for you. And we are going to lobby even the senators. Those drugs that have 6 months, 8 months shelf life, Umugavana wa county ya Siaya James Orengo na nyartko bagako batumanka abo bisabanene be serikali ya county eyo magigayo botutukanu bweni boye serikali gotoka asensemeyo nigego tebekana buna aba MC ekoro asensemeyo nigo batumegete chibesa bo beche serikali asogokora chi campaign chobo choli bo mwakoyo asebono obolingolia no botukibe woche gochakigwa elioko manyanga naki enibo ya serikali ya county ya Siaya ya legotumeka weika onyorire naende obotenenelio boya ase serikali yaye. A fortnight or so after the deputy governor and I assumed office, we found the state of finances in Siaya County deplorable, both in terms of financial management and fiscal reporting. We were confronted with what looked like outright embezzlement and wastage of county funds and lack of prudence in the use of public money. We had no alternative but to take immediate steps by stopping payment of pending bills, and they have told that on the issue of pending bills, this did not affect essential services, statutory deductions and other payments that were necessary for the smooth running of the county government. Acting officers are ordered to resume their substantive offices with immediate effect unless directed to act in the said offices by me in writing. Biamano mwancho maligerelia soko ile biro bya okobwatia na koyaligerelia
Amaya chinsa ikomi korwa segeta seni kia unambe mo Ndizi TV nero bwansubo mu Gusii. Ekaroreri tukolio kuinyora na kubachengera aborokia asensengima. Aborokia bali batasometi na gotoa chisemi ni goto kubakira ngambia mono ni gongwa kirambia mono omwalimu monene Robert Aroli oyolengo mwalimu omonene ase nare gosoma boigo Joseph Nyapeni oyoro mokonyi bu mwalimu monene ase skuru ya secondary ya Mabuko Fred Mogaka mwalimu monene ase skuru ya Kisii School Madam Evelyn Bikoro korachinse cha Narok Madam Divina Mora korachinse cha South Mugirango Joashorina na Evans Michieka abona balimu bagendrete kokora maya asaborokiwa ao imeyense ya Kenya na balimu mwenzi mogenda tokori merememi yani gotoko bakira ngambia mono kegima nyasaye tigagendere ko bakonya egere munyare ko bamukuru chisemi asaborokiwa bali bagokina bono. Happy International Teachers Day korwa senche sara nyarangion tita na bagigeta seni kya Ndizi TV mbia mono asoko baime ya chinsa ikomi olione kya muna chibicha na mariogi awekera senchira yowekeranu nigakoro kwa Abigail Nyanchama naende nakoga ni iro twaro boligereria borobia.